Way member le going me MLA Cup Interbranch Way Football Tournament 2025 result Lovino te kan om khoma chuan an player te hi thun oi viwa mara chu an senior te ti lo chu an lanau pang deuh leka ma se tun branch me tournament hian I keima ni hrimhrima keima ni veng keima ni branch apo I football thito hi aron tinung thar viau in kan ria kan lom khop maya tin an mani player te ro apo way me ni nangin an thei to pan chua zuk le muam rui thei thila po anin zoom an thei to pan chua ve tak taka chumi ko nga po chuan a football pi alama po hei hian ma min ti sonin alom om kan tia zuk le muam na te rui thei thila te discipline sim te le tin a football pi alama kan kem da hian ngani zonun zemoi klom ngai na ti te ayu paza na ti te hi kanin sil tama zan mut do na te kan hetia kan briefing sim hian a football pi alama yan chu tiang chu kan ho tu ten mun kalpui pa boka ma kan son pha hle in ka sia lom om ka ti he we me tournament hian hong thatak keima ni branch b ka chuan kan team b ka chuan football pi alama ai pazana ko nga te zonin zumoi nun pui ko nga te le rui thei thil lama te ma min ti son hle lo om hle in ka sia Interbranch way me sang hi som hu thonga rui lo tel lovino